Morgunin hefur alltaf verið svona minn tími, vakna snemma og fara út og hérna. Koma síðan feskur inn og endur nærður tilbaka og fá sér góða morgumat. Þar hefur hafragrauturinn alltaf komið sterkur inn. Hafragrauturinn, hann bara klikkar aldrei og sama hvað maður er að fara að gera og æfingu eða eitthvað annað, þá getur maður vissum að vera með fullt á orku í á danginum ef maður fæ sér hafragraut í morgumat. Og dagurinn er bara allt annar.